শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। গরম আবহাওয়ায় আপনার যা করণীয়: পর্যাপ্ত পরিমাণে ঘন ঘন জল পান করুন। বাজারে বিক্রি হওয়া বিভিন্ন ধরনের সফট এবং ঠান্ডা পানীয় তথা অ্যালকোহল জাতীয় পানীয় থেকে বিরত থাকুন। ওআরএস ব্যবহার করুন তথা বাড়িতে তৈরি পানীয় এই সময় উপযুক্ত। বিশেষ প্রয়োজন ছাড়া দিনের বেলা বাইরে বেরোবেন না। প্রয়োজনে মাথা ঢেকে অথবা ছাতা ব্যবহার করবেন। অতিরিক্ত এই গরমে সুতির হাল Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Headlines is sponsored by Ply Story. পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। College porinai sikili romphrejakmani patimungo kwtal bupra. Romjaknai Gautam Sharmano remand-o tisawi swngpiringmani yagulo kasawi phaikha tei khoroknwi siklani mung. Borokni mung Sudip Chetri tei Prosenjit Pal. Sudip Chetrino romwi manphano police ni yaphani phataro Prosenjit Pal. Phiyaba Prosenjit Palni nogo naitugwi manjakha 90 lakh cash rang. Amtoli thanani college porinai sikili romphrejakmani patimungni tungphlamung kwchangya sini swkangno Boisakhi melao thangwi haino hai khorokchi siklarokni yago romphrejakha tei khoroknwi umor kasukya Tiprajwk sikili chwrai. International Nurse Day salno rwgwi pha salo Atal Bihari Vajpayee Regional Cancer Hospital o khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, manjakha montri Sushanta Chowdhury tei MLA Ratan Chakraborty no khobwi kubun ojomarok. Amtoli thanani college porinai sikilino romphrenairokno kwrak buj thumjaknani sanmungo pha salo Salthang Hangkhorni DM tangnok bwskango kha dumani phunuklaikha Rwngsrwngnai Motha ABVP. Pha salo haste BJP ni saktharmung bai Rajakhor Agulini Agartala Town Hall nogo khlaijakha Shakti Kendra Vistarak Prashikshan Panda. Pandao manjakha haktor BJP ni tangphang Arvind Menon, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no khobwi haste BJP ni kubun ojomarok. Trial driving khlainani hwnwi bike khogwi twlangjakha Sabrum Harina amchaini Orop Das mungwi khoroksa sikla. Patimungni yagulo sangrong sal horo Nehal Chandra Nagar amchaio manjakha khokjakmani bini bike. Tabuk koktwma sukrubwi. College porinai sikili romphrejakmani patimungo kwtal bupra. Romjaknai Gautam Sharma no remando tisawi swngpiringmani yagulo kasawi phaikha tei khoroknwi siklani mung. Borokni mung Sudip Chetri tei Prosenjit Pal. Sudip Chetri no romwi manphano police ni yaphani phataro Prosenjit Pal. Phiyaba Prosenjit Pal ni nogo naitugwi manjakha 90 lakh cash rang. Kenjua khurnani thangwi hakor bisingni kogwi phaikha kotorma chibuk. Sinai nuknairokni o kokthai belai nangmani. College porinai siklino romphrenairokno naituknani thangwi siklino romphrenaini nogo naitugwi manjakha 90 lakh cash rang. Abono nugwi kwpalo mokol kasakha Amtoli thanani police rokni. College porinai siklino romphrejakmani patimungo kwtal bupra. Romjaknai Gautam Sharma no remando tisawi swngpiringmani yagulo kasawi phaikha tei khoroknwi siklani mung. Borokni mung Sudip Chetri tei Prosenjit Pal. Aboni yagulo Sudip Chetri no romkha police. Sudip Chetri no romwi manphano police ni yaphani phataro Prosenjit Pal. Phiyaba Prosenjit Pal ni nogo naitugwi manjakha 90 lakh cash rang. Oro sathai kwlaio lai thangnai tangsalo Agartala Moheshkhola amchaini Gautam Sharma mungwi khoroksa sikla tei bini kiching college ni nogo tunwi rwnani hwnwi college poriwi tongnai o siklino malkhungo kasa rwwi twlangmani koktwma. Malkhungo kasamani yagulo cold drink o phekjaknai bithi sapulwi kharwkha bono Gautam Sharma tei bini kiching Prosenjit Pal. Aboni yagulo hornwi romwi Gautam Sharma, bini kiching Prosenjit Pal tei Sudip Chetri khoroktham. Rok. Hornwi kwmajak tongmani yagulo paithago kwraksal horo Amtolini bypass laharo ri chum kwrwi khe kwlaijak khe mankha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo Agartala GB sakham nogo twlangwi thangkha bono nokni bororok. Patimungni yagulo kirima chawi kokmaya wngwi thangkha romphrejaknai o sikili. Aboni yagulo srang salo khorokthamni mungwi Amtoli thanao khlaikha FIR. College porinai siklino romphrejakmani koksilchamung mankheno khoroksa siklano romkha Amtoli thanani police, bini mung Gautam Sharma. Sangrong salo Gautam Sharmano salbani remand sanwi Hangkor Dorbar nogo tisakhe salbani police remand gosikha Dorbar nok. Phiyaba kenjua khurnani thangwi hakor bisingni kogwi phaikha kotorma chibuk. College porinai siklino romphrenairokno naituknani thangwi siklino romphrenaini nogo naitugwi mankha 90 lakh cash rang. Abono nugwi kwpalo mokol kasakha Amtoli thanani police rokni. College porinai siklino romphrejakmani patimungo kwtal bupra. Romjaknai Gautam Sharmano remando tisawi swngpinikmani yagulo kasai phaikha tei khoroknwi siklani mung, borokni mung Sudip Chetri tei Prosenjit Pal. Aboni yagulo Sudip Chetrino romkha police. Sudip Chetrino rom manphano police ni yaphani phataro Prosenjit Pal. Phiyaba Prosenjit Palni nogo naitugwi mankha 90 lakh cash rang. Patimungno twiwi koktwma thumnairokno sawi khwna rwkha Salthang Hangkorni SP Doctor Kiran Kumar K. एक accused person था प्रसेनजीत पॉल, महेशखोला एरिया में रहता है। इसका घर हम उसको पकड़ने के लिए गए थे, उसका घर रेड किया हमने। जब रेड किया तो हमें लगभग approximately 90 lakhs hard cash currency seize हुआ है। सर, इसको किस लिए पकड़ के अपने को? इसको देखा कि हम लोग बहुत सारा लॉग बुक्स मिला है उसके साथ। इसमें पता चलता है कि ये आईपीएल बेटिंग और other cricket betting और illegal loan landing, ये सब कर रहा है। इसमें पूरा 2019 से इसका पूरा हिसाब किताब है इसमें। और उसका तीन एटीएम कार्ड भी सीज हुआ है और पैन कार्ड और driving licence, phones, ये सब चीज़। ना, इसको किस केस में पकड़ने के लिए गए थे? इसमें एक्चुअली कल एक रेप केस हुआ था, उसी सिलसिले में ये भी अक्यूज्ड है उसमें। जब उसको हमने रेड करने गए थे तो उसके साथ ये सब पैसा था। अभी इस पे सेपरेट केस लेंगे हम लोग, इसमें गैम्बलिंग एक्ट और money laundering act लगाएंगे। और इससे हम लोग लोकल पूछताछ किया और इसका अंकल एक है, वो भी इन्वॉल्व है इस बेटिंग में, तो उनको भी हम लोग लेके आए हैं। इसका नाम है लखन पॉल। सर, नाम क्या है उसका? लखन पॉल। ये भी महेशखोला एरिया का है। और मेन एक्यूज्ड अभी नहीं मिला अभी तक? हाँ, अभी नहीं मिला। अभी सर्च जारी है। हमने तीन चार टीम बना दिया है under the leadership of Additional SP Urban, तो जल्दी पकड़ा जाएगा वो। जो फरार है उसका नाम क्या है? प्रसेनजीत पॉल। सर, जो गैंग रेप है उसका कोई अपडेट है क्या? और हाँ, उसका ही जो अभी एक आदमी बचा हुआ है प्रसेनजीत पॉल, उसके पीछे हम लोग पड़े हैं। और सर, उसके और तो और एक नाम बताया था, वो उसको क्या पकड़ने? Sir, gang rape में टोटल कितने लोग एक्यूज्ड है सर? टोटल अभी तीन नाम आए हैं, दो ऑलरेडी कस्टडी में है और एक प्रसेनजीत पॉल है। उसको हम लोग देख रहे हैं। एक तो गौतम शर्मा और दूसरा? गौतम शर्मा है और एक ये है सुदीप छेत्री, वो भी कस्टडी में है। और गौतम शर्मा का हमें 5 दिन रिमांड मिला है, तो इंट्रोगेशन करेंगे और देखते हैं इसमें पूरा क्या कहानी है, पूरा क्रैक करेंगे। कितना कैश मिला है सर? इसमें अप्रोक्सीमेटली 90 लैक्स है। अभी काउंटिंग फिर से करेंगे हम लोग। अभी जो दिख रहा है प्रिलिमिनरी काउंटिंग में 90 लैक्स बराबर। सर, ये गैम्बलिंग का चक्कर जो बहुत दिनों से चल रहा है क्या? हाँ, बहुत दिनों से। इधर लॉग बुक में हम लोग देख सकते हैं, 2019-18 से इसका पूरा रिकॉर्ड्स है। कितना लोग अभी तक इन्वॉल्व मिला है आपको? इसमें अभी दो लोग मिला है, एक तो फरार है और एक अभी हमारा कस्टडी में है। और भी आएंगे। क्या नाम है इनका? लखन Paul. Yang tei khaksa phaising Prosenjit Pal no nogo manya wngwi bini kaka Lakhan Pal no romwi tubukha police. Borokni nok Moheskhola amchaio. Abo hai kheno romphrejakmani jorao samungo phwnangmani malkhungno kasukha police. Aboni logi logi khoroksa borokni yago chaya lama tei aswk kwbangma biyangni cash rang phai sokphaikha. Abono twiwi Prosenjit Pal tei bini kakani mungwi kwtal khe FIR naharkha police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Amtoli thanani college porinai sikli romphrejakmani patimungni tungphlamung kwchangya sini swkangno Boisakhi melao thangwi haino hai khorokchi siklarokni yago romphrejakha tei khoroknwi umor kasukya Tiprajwk sikli chwrai. Patimungni yagulo Birganj thanao khwlaikha FIR. Patimung srang sal horo Ompi thanani Chesua amchaio. Srang salo bini mama bai Omorpur amchaio Boisakhi melao thangmani Notun Bazar thanani Rambodro amchaini khoroknwi umor kasukya Tiprajwk sikli. Aboni yagulo horni damchisa jorao Facebook friend bai malainani hwnwi bini mama bai kagwi thangkha o khoroknwi sikli. Aboni yagulo borokno bike kasa rwui borokno Ompi phaising tubui phaikha khoroknwi siklarok. Phiyaba borokno khogwi bolong bwkhak twlangmani ter manwi bini mamano phone khwlai sahorkha borok. Aboni yagulo Birganj thanao thangwi patimungno twiwi police rokno sai khwna rwkha bini mama. Patimungni koktwma mankheno Omorpur bwkhak state gwnangwi borokno naituknani ongkhorkha police. Abo hai kheno borokni mobile o phone khwlainani chaitokha police, phiyaba chukliya borokni chaitokmung. Ompi thanani Tingoria bolongo twlangwi borokno romphrekha khorokchi siklarok. Aboni yagulo horni dam tham phaising haino hai borokno melao twlangwi khiklai kwlangkha o siklarok. Melao sokphai kheno o khoroknwi siklino thanao twlangwi thangkha. Aboni yagulo borokni khugo sai mankha Ompi thanani Tingoria bolongo twlangwi borokno romphrekha khorokchi siklarok hwnwi. Aboni yagulo Birganj thanao khwlaikha FIR. Koksilchamung manmani yagulo romphremani patimungni mastermind Mela Rai Jomatiano romkha police. Bini tongthai Ompini Sechua amchaio, phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro khoroknwi umor kasukya siklino romphrenai tei kubun siklarok. Khorokchi siklarokni yago khoroknwi umor kasukya Tiprajwk sikli chwrai romphrejakmani patimungo haino hai swngmungni yaksio bachajak romphrejaknai siklirokni nukhungni bororok tei hasteni police naitukmungni samung. Bureau Report, Chini Khorang. International Nurse Day salno rwgwi pha salo Atal Bihari Vajpayee Regional Cancer Hospital o khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, manjakha montri Sushanta Chowdhury tei MLA Ratan Chakraborty no khobwi kubun ojomarok. Bisi brum brumni hai khe a salo haste gwnangwi yachakha Hayung Nurse Sal. International Nurses Day salno rwgwi pha salo Atal Bihari Vajpayee Regional Cancer Hospital o khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, manjakha montri Sushanta Chowdhury tei MLA Ratan Chakraborty no khobwi kubun ojomarok. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha sakha, nurse khlai khe chukya, sak hamnogo sak hamni sep sap rwmung, khoroksa sak hamya kaham wngwi bachamani uklogo nurse ni samung belai kotor hwnwi. আমরা যখন ওটিতে আমরা যাই, যাওয়ার আগে আমরা অনেক সময় ডাক্তারবাবুরা ভাবি যে আমরাই সব কাজ করে ফেলছি, কিন্তু without the assistance of nurses, it's very difficult to complete the job. সম্ভব হয় না, অসম্ভব। শুধু তাই নয়, অপারেশন করার বা ওয়ার্ডেও যখন পেশেন্ট ভর্তি থাকে, কমপ্লিটলি পুরো 24x7 যাকে বলে, তা টোটাল ডিপেন্ড করে আমাদের সিস্টারদের উপর। আগে সিস্টার মানে আমরা এখনো এটা ভাবি যে মহিলা সিস্টার, এখন ব্রাদার সিস্টারও হয়ে গেছে। তো তাদের উপর পুরো ওই মুমূর্ষু ব্যক্তির বা রোগীর তার জীবন কমপ্লিটলি ডিপেন্ড করে। ডাক্তারবাবুরা যায়, যখন যা বলার বলে আসে বা অপারেশনটা করে, সেই ইনস্ট্রুমেন্ট থেকে শুরু করে তাকে শেষ পর্যন্ত ডিসপোজ অফ করা পর্যন্ত, ওয়াশিং এরিয়া থেকে আরম্ভ করে, ট্রে থেকে আরম্ভ করে সব কিছু পর্যবেক্ষণে যারা দায়িত্ব থাকে, তারা হচ্ছে আমাদের nurses. Chengsamani pandano paimani yagulo blood donation camp beraiwi thwi rwnai lukurok bai kok salaikha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi pandao manjaknai naruairok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Amtoli thanani college porinai sikilino romphrenairokno kwrak buj thumjaknani sanmungo pha salo salthang hangkoni DM tangnok bwskango kha dumani phunuklaikha rwngsrwngnai motha ABVP. Kharjak Prosenjit Palno dakti dakti romnani bagwi sanmung tisakha ABVP ni haste tangphang Sanjit Saha. Lai thangnai tangsalo Agartala Moheshkhola amchaini Gautam Sharma mungwi khoroksa sikili tei bini kiching college ni nogo tonwi rwnani hwnwi college poriwi tongnai sikilino malkhungo kasarwi twlangmani koktwma. Malkhungo kasamani yagulo cold drink o phekjaknai bithi sapulwi kharwkha bono Gautam Sharma tei bini kiching Prosenjit Pal. Aboni yagulo hornwi romwi Gautam Sharma, bini kiching Prosenjit Pal tei Sudip Chetri khoroktham miliwi romphrekha bono o siklarok. Hornwi kwmajak tongmani yagulo paithago kwraksal horo Amtolini bypass laharo ri chum kwrwi khe kwlaijak khe mankha bono amchaini lukurok. Aboni yagulo Agartala GB sakhamnogo twlangwi thangkha bono nokni bororok. Patimungni yagulo kirima chawi kok maya wngwi thangkha romphrejaknai o sikili. Aboni yagulo srang salo khorokthamni mungwi Amtoli thanao khlaikha FIR. College porinai sikilino romphrejakmani koksilchamung mankheno khoroksa siklano romkha Amtoli thanani police, bini mung Gautam Sharma. Aboni yagulo romjaknai Gautam Sharmano remand o tisawi swngpinikmani yagulo kasawi phaikha tei khoroknwi siklani mung. Borokni mung Sudip Chetri tei Prosenjit Pal. Aboni yagulo Sudip Chetrino romkha police. Sudip Chetrino romwi manphano police ni yaphani phataro Prosenjit Pal. Yang tei khaksa phaising Prosenjit Palno nogo manya wngwi bini kaka Lakhan Palno romwi tubukha police. Borokni nok Moheshkhola amchaio. Abo hai kheno romphrejakmani jorao samungo phwnangmani malkhungno kasukha police. Amtoli thanani college porinai sikilino romphrenairokno kwrak buj thumjaknani sanmungo pha salo salthang hangkoni DM tangnok bwskango kha dumani phunuklaikha rwngsrwngnai motha ABVP. Abo hai kheno bwrwirokni naimwthang kwrak khlainani bagwi DM ni thani kaisa kaisa sanmung bwlai yapharwi rwkha ABVP. Kharjak Prosenjit Palno dakti dakti romnani bagwi sanmung tisakha ABVP ni haste tangphang Sanjit Saha. Ram ঠাকুর কলেজের একজন ছাত্রী বোনের সাথে ফিজিক্যাল হ্যারাসমেন্টের এক ঘটনা আমরা দেখতে পেরেছি সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে এবং ওনাকে আমাদের জিবি হসপিটালে অ্যাডমিট করা আছে। এই জন্য ঘটনা আমার ত্রিপুরা রাজ্যে যেন না হয়, তাই বিদ্যার্থী পরিষদ চায় এর সাথে যারাই যুক্ত আছেন দোষীরা, উপযুক্ত শাস্তি তাদেরকে দেওয়া হয় এবং যাদেরকে গ্রেপ্তার করেছেন তাদের যেন উপযুক্ত শাস্তি, এমন শাস্তি ব্যবস্থা করুক যে ত্রিপুরা সরকার যেন আগামী দিন যাতে এরকম কাজ করতে কেউ চিন্তা ভাবনা 10বার করে এবং আমাদের যে বোনদের সুরক্ষা, এই সুরক্ষা যেন, আমাদের সুরক্ষার জন্য বিদ্যার্থী পরিষদ সবসময় লড়াই করছে এবং আগামী দিনে লড়াই করবে এই বোনদের জন্য আমাদের। এর মানে কি, প্রোটেস্টটা কি? আজকে আমরা প্রোটেস্টের মেন উদ্দেশ্য যে আমাদের যে ডিএম সাহেব আছে, ওনার কাছে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম সাবমিট করব যে যারাই এর সাথে যুক্ত রয়েছেন তাদের যেন উপযুক্ত শাস্তির ব্যবস্থা উনি করেন এবং আমরা চাই যেন বোনের সাথে ন্যায্য বিচার যেন হয়। Kharjak Prosenjit Palno dakti dakti romnani bagwi habo ongkhorjak police. Phiyaba sal bwswkni bisingo college porinai sikilino romphrenai Prosenjit Palno romwi mano police, abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Pha salo haste BJP ni saktharmung bai Rajakhor Agulini Agartala Town Hall nogo khlaijakha Shakti Kendra Bistarak Prashikshan Panda. Pandao manjakha haktor BJP ni tangphang Arvind Menon, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no khobwi haste BJP ni kubun ojomarok. 2024 Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi swkangni simino habao ongkhorjak hakotor tei haste BJP. Abo hai kheno phainai 2024 Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi pha salo haste BJP ni saktharmung bai Rajakhor Agulini Agartala Town Hall nogo khlaijakha Shakti Kendra Bistarak Prashikshan Panda. Pandao manjakha haktor BJP ni tangphang Arvind Menon, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei MLA Kishore Barman no khobwi haste BJP ni kubun ojamarok. সদ্য আমাদের বিধানসভা নির্বাচন সংগঠিত হয়েছে, আর বিধানসভা নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টির জয় জয়কার হয়েছে। তো আমাদের যে মূল লক্ষ্য, এই সংগঠনকে শক্তিশালী করা। আমাদের মূল সংগঠনের চাবিকাঠি, চালিকা শক্তি হলো আমাদের বুথ এবং পৃষ্ঠভূমি। তো আপনারা জানেন, আগামী 2024-এ আমাদের সামনেই আমাদের লোকসভা নির্বাচন। এই নির্বাচনকে সামনে রেখে আমাদের ইতিমধ্যে বুথ সশক্তিকরণের কাজ আমরা শুরু করেছি। বিভিন্ন জায়গায় যেখানে যেখানে আমাদের দুর্বল বুথ রয়েছে, সেইগুলিকে চিহ্নিত করা এবং সেখানে সাংগঠনিক শক্তিকে আরও শ্রীবৃদ্ধি করা, সেই লক্ষ্যে আমরা স্বল্পকালীন বিস্তারক 7 দিনের জন্য আমরা আমাদের কার্যকর্তারা বিভিন্ন শক্তি কেন্দ্রে আমাদের কাছে যাবে এবং সেখানে শক্তিশালী বুথ, শক্তিশালী সংগঠন নির্মাণ করার জন্য আজকের প্রশিক্ষণ শিবির এখানে আমাদের মধ্যে অরবিন্দ মেননজি আমাদের মধ্যে থাকবেন, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এখানে থাকবেন। তো আমরা এই বুথ সশক্তিকরণের মাধ্যমেই আমরা আমাদের আগামী দিনের শক্তিশালী সংগঠনটাকে আমরা মজবুত করব। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Trial driving khlainani hwnwi bike khogwi twlangjakha Sabrum Harina amchaini Arup Das mungwi khoroksa sikla. Patimungni yagulo sangrong sal horo Nehal Chandra Nagar amchaio manjakha khokjakmani bini bike. TR01E7000 marini bini bike no 20,000 khe phalnani hwnwi OLX o advertisement rwmani Sabrum Harina amchaini Arup Das mungwi khoroksa sikla. Bini advertisement no nugwi Bishalgarh rail station ganani khoroksa sikla bini bike no painani hwnwi sahormani. Aboni bagwi sangrong sal phungo Bishalgarh rail station ganao bini bike no tubui phaikha Arup Das. Aboni yagulo trial driving khlainani hwnwi bike no twlangwi thangkha khoroksa sikla. Phiyaba damsa damnwi wngmani yagulo bo kiphilwi phailiya o sikla. Aboni bagwi Bishalgarh thanao thangwi bike khogwi twlangjakmani FIR khlaikha bike malik. Paithago sangrong sal horo Nehal Chandra Nagar amchaio manjakha khokjakmani bini bike. Aboni yagulo bike malik Arup Dasni yago bini bike no yapharwi rikha police. করুম কইছিল আনছি, তারপরে তারা বাইকটা ট্রায়াল দিব কইছিল, বাইকটা চুরি করে লয়ে গেছে। চুরি করে বলতে আমার কইয়া গেছে, ট্রায়াল দিমু, ট্রায়াল দিমু কইছিল, বাইকটা লয়ে এসে তারা মাইর লয়ে গেছে। এরপরে এবার আমি স্যারের কাছে এসে কমপ্লেন দিছি, স্যারে আনিয়ে দিছে। কোন জায়গার থেকে নিছে? লয়ে গেছে ওই রেল স্টেশনটা পার হইয়া বাজারটা থেকে। তোমার বাড়ি কোন? হ্যাঁ? তোমার বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি হরিণা, সাবরুম হরিণা। আচ্ছা, কি হয়েছে প্রথম ঘটনা? OLX-এ বাইকটা বিক্রি করুম দিছিলাম। তাই না বাইকটা পছন্দ হয়েছে, তো পছন্দ হয়েছে পরে তাই না কইছে দে তুমি আইও, আইলে তোমার টাকা দেবো 20,000 টাকা, বাইক লয়ে যাবা গা, বাইক লয়ে আমি রেখে দেবো, তুমি রেখে করে যাবা গা আবার। তারপরে রেস্টুরেন্টে আইছি আর তাই না ফোন ধরে না, ফোন করছি আর তারপর দুই তিনবার ফোন করার পরে ফোন ধরছে, আমি আরো আগে আগে না আসি, তুমি একটু আয়ো, আইলে তোমার বাইক দিয়া, তোমার তো বাইক লয়ে আমি যাবো গা। তো আমি ঠিক আছে গেছি, ট্রায়াল দিবে লিয়ে কইছিল, আমার থেকে বাইক লয়ে গেছে। কবে হয়েছে এটা? আজকে 12:30, 12:30 12:45টা দিকে। তারপর তুমি কই আইছো? তারপর আমি পুলিশ স্টেশনে আইছি, আইসা স্যারের কমপ্লেন দিছি, স্যারে বাইক উদ্ধার করে রাখছি। তবে কইতে পাইছে বাইকটা? বাইকটা স্যার নেহাল চন্দ্রনগরের দিকে খুঁজে পাইছি। তো কেউরে আটক করছে নি এটার লগে? না স্যার, আটক করছে না স্যার। তোমার নাম কি? অরূপ দাস। এটা কি সাইকেল? এটা স্যার আমার সাইকেলে। কি সাইকেল এটা? সাইকেলটা? Hero Honda Splendor. বাইকটির নাম্বারটা কত? TR01E7000। এখন বিশালগড় থানাতে নিতেছো না? হ্যাঁ sir. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lengnamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phaiwi tongo lengnamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রণাম নেবেন মিশ্র বাবু। আরে প্রণাম টনামকে মারো গুলি, তোমার থেকে প্লাই নিয়ে আমাকে এখন কাঁদতে হচ্ছে, তার উপর আমার গিন্নিরও চোট লাগলো। মিশ্র বাবু, ওই দিন আমি আমার বিশেষ দূরবীন দিয়ে দেখলাম, আপনার গিন্নি যখন বাজারে সবজি কিনতে যাচ্ছিল, তখন একটি কালো বিড়াল ওনার রাস্তা কাটলো। এই জন্যেই তো আপনার প্লাইটা ভেঙে গেল মশাই। অশুভ তো হওয়ারই ছিল। এখন ভুগুন। পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। আর যদি আমি বলি আপনি রাত্রিবেলায় নখ কাটছিলেন বলে আপনার প্লাই খারাপ হয়ে গেল, তাহলে? সত্যি কথা বলতে কি, যদি আপনি প্লাই স্টোরি থেকে প্লাই কিনতেন, তাহলে আপনাকে আজ এই দুর্দিনটা দেখতে হতো না। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Headlines is sponsored by Ply Story. পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। College porinai sikili romphrejakmani patimungo kwtal bupra. Romjaknai Gautam Sharmano remand o tisawi swngpiningmani yagulo kasawi phaikha tei khoroknwi siklani mung. Borokni mung Sudip Chetri tei Prosenjit Pal. Sudip Chetri no romwi manphano police ni yaphani phataro Prosenjit Pal. Phiyaba Prosenjit Pal ni nogo naitugwi manjakha 90 lakh cash rang. Amtoli thanani college porinai sikili romphrejakmani patimungni tongphlamung kwchangni sini swkangno Boisakhi melao thangwi haino hai khorokchi siklarokni yago romphrejakha tei khoroknwi umor kasukya Tiprajwk sikili chwrai. International Nurse Day salno rwgwi pha salo Atal Bihari Vajpayee Regional Cancer Hospital o khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Pandao naruwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, manjakha montri Sushanta Chowdhury tei MLA Ratan Chakraborty no khobwi kubun ojomarok. Amtoli thanani college porinai sikilino romphrenairokno kwrak buj thumjaknani sanmungo pha salo salthang hangkoni DM tangnok bwskango kha dumani phunuk laikha Rwngsrwngnai Motha ABVP. Pha salo haste BJP ni saktharmung bai Rajakhor Agulini Agartala Town Hall nogo khlaijakha Shakti Kendra Vistarak Prashikshan Panda. Pandao manjakha haktor BJP ni tangphang Arvind Menon, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no khobwi haste BJP ni kubun ojomarok. Trial driving khlainani hwnwi bike khogwi twlangjakha Sabrum Harina amchaini Orop Das mungwi khoroksa sikla. Patimungni yagulo sangrong sal horo Nehal Chandra Nagar amchaio manjakha khokjakmani bini bike. Tabuk koktwma sukrubwi. Pha salo hasteni social welfare bedekni saktharmung bai Nasha Mukta Bharat Abhiyan, Tripura Beti Bachao Beti Padhao Abhiyan tei Mission Vatsalya scheme no twiwi Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa awareness rally. Manjakha Montri Tinku Roy, AMC ni Mayor Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni DM Debopriyo Bordon no khobwi kubun ojomarok. A salo Umakanto Academy rwngnok bwskangni simi chengjakha rally. Aboni yagulo Rajakhor Agulini dal bidal lahar kitingwi khlaijakha a salni awareness rally. সাথে আমাদের মঞ্চ অলঙ্কৃত করে রয়েছেন শ্রী টিঙ্কু রয় মহোদয়, Honourable Minister, Social Welfare, Social Education। আমরা কৃতজ্ঞ স্যারের কাছে, স্যারের ব্যস্ততম সময় থেকে সময় বের করে স্যার আজকে আমাদের এই অনুষ্ঠানে এসেছে। এই যে মিউনিসিপ্যালিটি কর্পোরেশন রয়েছে, ডেপুটি মেয়র আমাদের নারী রয়েছে এবং এখানে সংখ্যায় মিউনিসিপ্যালিটি কর্পোরেশনের যে কর্পোরেটর রয়েছে, সংখ্যায় এটা বোধহয় ভারতের প্রথম কোনো মিউনিসিপ্যালিটি কর্পোরেশন হবে যার অধিক আমাদের মেয়েরা রয়েছে। তো এর জন্য আমরা বলি যে আমাদের রাজ্য কিন্তু কোনো অংশে পিছিয়ে নেই, আমরা চাই। আর একটা হচ্ছে নেশামুক্ত ভারত, সরকার কাজ করে চলছে। আমরা চাই প্রত্যেকটা এখানে যারা মায়েরা রয়েছেন সবার ভাগিদারি চাই, নতুবা নেশামুক্ত করা সম্ভব নয়। কারণ এটা একটা জন আন্দোলন তৈরি হতে হবে। প্রত্যেকটা club, NGO, market, সোসাইটিতে যারা কাজ করছেন, সামাজিক যারা কাজ করছেন, সবাই যখন কাঁধে কাঁধ মিলে কাজ করবেন, সবাই যখন এই সরকারের সঙ্গে সহযোগিতা করবেন, তখন এই নেশামুক্ত ভারত গড়ে তোলা সম্ভব। মিশন বাৎসল্য, আমরা ছোট বাচ্চাদের জন্য তাদের শিক্ষা, তাদেরকে মানুষ করে তোলা, অর্থাৎ সমাজের প্রতি তারাও যেন দায়বদ্ধ, তারাও যেন তাদের কর্তব্য পালন করতে পারে, সেই ধরনের মানুষ গড়ে তোলার জন্য সরকারি অনেকগুলো স্কিম রয়েছে। তাদের পড়াশোনা করা, তাদের খাওয়ার ব্যবস্থা, স্বাস্থ্যের ব্যবস্থার জন্য সেগুলো আমাদের দপ্তর, আপনারা যদি যোগাযোগ করেন, সেখানে তারা সহযোগিতা করবে, সেই সমস্ত স্কিম আপনারা পাবেন। তো আজকের যে উদ্দেশ্য, আজকের যে আমাদের কার্যক্রম, সেটা সফল হোক। যারা মঞ্চে রয়েছে তাদেরকেও অভিনন্দন, আর আপনারা যারা এই রৌদ্রের মধ্যে দাঁড়িয়ে এই কার্যক্রমকে সফল করার জন্য এসেছেন, সবাইকে, মিডিয়ার বন্ধু যারা এটাকে কভার করছেন, আপনাদেরকেও অনেক অনেক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানিয়ে আমি আমার এই ক্ষুদ্র আলোচনা শেষ করলাম। জয় হিন্দ। দীপক মজুমদার মহাশয়, রয়েছেন পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার জেলাশাসক শ্রী দেবপ্রিয় বর্ধন মহাশয়, রয়েছেন senior state coordinator Shrimati শিবাঙ্গী গর্গ মহাশয়া এবং রয়েছেন district programme officer. Bureau Report, Chini Khorang. Pha salo Florence Nightingale ni achaimani salno rwgwi Doctor B R Ambedkar Memorial Nursing School ni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa rally. Rally no chengsawi rwkha Family and Health Welfare bedekni dagiphang Doctor Subhasis Debbarma. Abo hai kheno rally o himkha Doctor B R Ambedkar Memorial Nursing School ni phwrwngnairokno khobwi rwngnokni rwngswrwngnairok. A salni rally o IGM sakhamnok bwskangni simi chengwi Rajakhor Agulini dal bidal lahar kitingwi rally o himlaikha rwngnokni rwngswrwngnairok. দেব যে মানে Universal Health Care, Health Care for All, এই প্রোগ্রামের অন্তর্গত একটা প্রোগ্রাম, যেখানে মানে আমাদের সেই যে আমাদের স্বাস্থ্য সংক্রান্ত যাবতীয় যা কিছু আছে, যেখানে অ্যান্টিনেটাল কেয়ার থেকে শুরু করে neonatal care, delivery কিংবা আমাদের টিকা প্রোগ্রাম, আমাদের family planning programme, আমাদের communicable, non communicable disease management, আমাদের ট্রমা ম্যানেজমেন্ট, সব কিছুতে আমাদের নার্সেসরা খুব মানে স্বতঃস্ফূর্তভাবে সব কিছুতে আমাদের সাহায্য করে থাকেন, আমাদের চিকিৎসকদের, এবং আমি আশা করব যে ভবিষ্যতে ওরা আমাদের সাহায্য করবে এবং নূতন প্রজন্মের যারা নার্স কিংবা ইয়ে হচ্ছেন, mail nurse, female nurse, সব নার্সদেরই আজকের এই দিনটা স্মরণ করছে যে ফ্লোরেন্স নাইটেঙ্গেল কোনো এক সময়ে বিশেষভাবে এই নার্সের যে প্রচলনটা, নার্স শব্দটার যে ইউজ করেছিলেন এবং উনি যার জন্য মানে নিজে নিঃস্বার্থভাবে দান করে ওনার পরিষেবা দিয়ে গেছেন, সেভাবে যেন অনুপ্রাণিত হয়ে সবাই যেন আমাদের সঙ্গে সামিল হয়। আমাদের প্রত্যন্ত অঞ্চলে যে এখন community health officer কিংবা স্বাস্থ্য সেবিকারা আছেন কোনো হাসপাতালে, ওরা যেভাবে মানে অক্লান্ত পরিশ্রম করে যাচ্ছেন, ওদেরকে আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই স্বাস্থ্য পরিবার কল্যাণ দপ্তরের তরফ থেকে। এবং আমি আশা করব ভবিষ্যতে আমরা সেভাবেই চলতে পারবো একসাথে, চিকিৎসক, নার্স কিংবা আমাদের কোনো রুগী পরিজন, রুগী পরিবার, সবাই যেন মানে ভালোভাবে আমরা একসাথে চলতে পারি। কারণ মানুষ অসুবিধায় পড়লেই হাসপাতালে আসে, তো এই অসুবিধাটা সুবিধা করার জন্যে, মানে ভালোভাবে ইয়ে দেখার জন্য আমাদের মায়েরা অথবা আমাদের সিস্টাররা, আমাদের বোনেরা এবং আমাদের ভাইয়েরা অনেক অক্লান্ত পরিশ্রম করছেন। আমরা চেষ্টা করবো যে জনসাধারণ যেন ওদেরকে ভালোভাবে, মানে ওদের সঙ্গে ভালো ব্যবহার করেন এবং ওদের সহযোগিতা করেন। ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong sal sanja jorao Bagmani simi Agartala phaimani lamao bus malkhungo bag sisigwi bagni rang khokjakha khoroksa hamjwk. Paithago bini ukulogo achuknai Assam hasteni bwrwirokni yago naitugwi manjakha bini bagni khokjakmani rang. A salo Bishalgarh o sokpaimani yagulo nugwi mankha bini bag kisik, kwrwikha bag bisingni rang puisa, bini uklogo achukjak Assam hasteni kisaswk bwrwirok. Paithago borokni yago naitugwi manjakha Sandhya Palni khokjakmani rang puisa. Aboni yagulo Bishalgarh thanani police ni yago yapharwi rwkha borokni amchaini lukurok. আমি বাগমারতে আইতাছি। আই তারাও জুলাইবাড়ি থেকে বলে উঠছে। তা আমি বাগমারতে আই তারা এখানে বিশালগড় ব্রিজের কাছে নামছে। তারা পাশের সিট, এদিকে আমি বইছি। তারা সিটের নামছে পরে, তারা সিটের যাইয়া আমি বইছি। বইয়া সে আমি কইছি, "তোরা একটু জল খাই।" জল খাইতে লাগছি, ব্যাগটা খুলছি, খুলে দেখি আমার এই ব্যাগটা নাই। মানে কারা নিছে? হ্যাঁ? কারা নিছে আপনার ব্যাগ? আমার ব্যাগ, আমার পাশে যে তারা ওই মহিলাটি আছিল, তারা। এরপরে আমি কন্ট্রাক্টরে কইতেছি, "বাবু, বাবু, আমার ব্যাগ, টাকার ব্যাগ নাই, আমার ব্যাগটা রয়ে গেছে।" এখন তো কন্ট্রাক্টরে নেন না। তো আমি তো সমনির জন্য এই রাশিটি নামছে, এই তারাই আছিল আমার সঙ্গে। হ্যাঁ, দৌড়ে আছে এদিকে। কোথেকে পাইছেন পরে? পরে তারা কোনানো দোষ আমি কইতে পারি না। আমি তো এখানে দোকান বইয়া কানতাছি, ও জুতার দোকানে তারা নিয়ে আমার বই রাখছে। এরপরে আর একটা অটো লইয়া মনে হয় তারা গেছে। যাইয়া অটো দিয়ে যাই আমার তারা। মানে যে মহিলাটি মানুষ আটক করছে, তারা থেকে কি টাকা পয়সা উদ্ধার হয়েছে? আপনার টাকাটা উদ্ধার হয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, টাকা উদ্ধার হয়েছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? আমার বাড়ি বাগমা। আপনার নাম? আমার নাম সন্ধ্যা পাল। কোন জায়গাতে যাইবেন? মানে কোন জায়গাতে যাওয়ার কথা আছে? আগরতলা থেকে লাগবে। Bureau Report, Chini Khorang. Hindi tokeni kosolo malkhung bathak rwui rang puisa tei yago tongmani manwi khwnwi sekpronani chaitokha khoroktham baniya khwlainai. Phiyaba Bishalgarh thanao thangwi sogwimani yagulo chonani katikha borok khorokthamni langma. Sangrong sal horo baniyani samung paiwi Agartalani simi Udaipurni nogo kiphilwi tongmani khoroktham baniya khwlainairok. Phiyaba Bishalgarh amchaio sokphaikheno kaibrwi malkhung riphirikha borokni malkhungno. Riphirikmani logi logi borokni malkhungno bathak rwnani bagwi waini waitham thutaikha borokni malkhung. Aboni yagulo lamao borokni malkhungno bathak rwui borokni yakni rang puisa tei manwi khwnwirok segwi tlangnani chaitokha borok. Phiyaba dodro malkhung chalogwi Bishalgarh thanao hapaimani bai dakaitrokni yakni yokkha borok. ঘটনা, আমি উদয়পুর থেকে আগরতলা গেছিলাম আমার ব্যবসায়ী কাজে। ওইখান থেকে ফিরে আনার সময় এই বিশালগড় বাইপাস দিয়ে ঢোকার একটু দূর ঢুকছি, ঢুকানোর পরে তিনটা, একটা থার আইছে, একটা বোলেরো ম্যাক্স আইছে, আর একটা টাটা টিগোর গাড়ি আইছে। আইয়া সেটা বোলেরো যে ম্যাক্সটা, এটা নিজে ইচ্ছা করে করে গাড়িটা লাগাই দিতেছিল। মানে এরকম ভাব দেখাচ্ছে, যেমন আমরা এখন মেরে লইলে গলার মধ্যে চেন টেন আছলো, এটা ছিনতাইর আশঙ্কা আছলো বা টাকা টোকা নেওয়ার আশঙ্কা আছলো। কোনো মতে মানে প্রাণে বাইচ্চা ফিরে আইছি। আর এসে সঙ্গে সঙ্গে বিশালগড় থানাতে যোগাযোগ করছি। মোট কয় টাকা দিয়েছে? মোট চারটা গাড়ি। আইসারা প্রথম কি করছে? প্রথম কইছে, "তোমরা কই যাইবা? কোনান থেকে আইছো?" আমরা কই, "আগরতলা থেকে।" "কই যাইবা?" "উদয়পুর।" "যাও।" এই যাও কইছি, যা কওয়ানোর সঙ্গে সঙ্গে আবার গাড়িটা দিয়ে এসে ধাক্কা দিতেছে। ও নিতে নিতে ওয়ালের লগে নিয়ে গেছে লাগাইছে। মানে সেম গাড়িটাই? সেম গাড়িটাই। কি কি গাড়ি আসলো এখানে? এখানে আসলো একটা থার আসলো, একটা টাটা টিগোর আসলো, একটা বোলেরো ম্যাক্স আসলো। ম্যাক্সটা ব্ল্যাক কালার, ব্ল্যাক নর্সিটেড কালার। মানে তারা পরবর্তী সময় গাড়িটা আটকে কি কইছে? পরবর্তী সময় গাড়িটা আটকে সেটা কইছে যে, "তোমরা গাড়িতে নামো, এই করো, সেই করো।" আমরা নামছি না, কোনো মতে প্রাণে বাইচ্চা এসে থানাতে আইছি। পুলিশ কি কইছে? পুলিশ কইছে তদন্ত করবো এটা। আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? উদয়পুর, রমেশ চৌমুহনী। কি করেন আপনি? আমি বিজনেস করি। আপনার নাম? কিষান দত্ত। গাড়িটা কবে কিনছিলেন? গাড়িটা আজকে 17-18 দিন হয়েছে। কিরকম ক্ষতি হয়েছে গাড়িটা? গাড়িটা ভালো ক্ষতি হয়েছে, প্রায় 1 লক্ষ 2 লক্ষ টাকার মতো খরচ যাবে। কি মনে হইতেছে, মানে কি উদ্দেশ্যে তারা এটা ছিনতাইয়ের উদ্দেশ্য আসলো। এই জায়গাটা এমনি রাস্তা খারাপ, কোনো প্রশাসনের কোনো ব্যবস্থা আসলো না এই জায়গার মধ্যে। এই জায়গাটা অনেক দিন ধরে শুনতেছি খারাপ, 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 কিন্তু আজকে গেছি এই জায়গা দিয়ে, মানে নিজে এসে গাড়িটা লাগাই দিতেছে, নিজে গাড়িটা লাগাই দিতেছে। আমি সঙ্গে সঙ্গে গলাতে চেন টেন খুলে আমি সেফ জায়গাতে রেখে দিছি। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi norok choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি। কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। গরম আবহাওয়ায় আপনার যা করণীয়: পর্যাপ্ত পরিমাণে ঘন ঘন জল পান করুন। বাজারে বিক্রি হওয়া বিভিন্ন ধরনের সফট এবং ঠান্ডা পানীয় তথা অ্যালকোহল জাতীয় পানীয় থেকে বিরত থাকুন। ওআরএস ব্যবহার করুন তথা বাড়িতে তৈরি পানীয় এই সময় উপযুক্ত। বিশেষ প্রয়োজন ছাড়া দিনের বেলা বাইরে বেরোবেন না। প্রয়োজনে মাথা ঢেকে অথবা ছাতা ব্যবহার করবেন। অতিরিক্ত এই গরমে সুতির হালকা বস্ত্র পরিধান করুন। অধিক পরিমাণে জল ধারণকারী ফল তথা শাকসবজি আপনার দৈনন্দিন খাদ্য তালিকায় রাখুন। দিনের উচ্চ তাপমাত্রায় রান্না করা এড়িয়ে চলুন। খালি পায়ে বাইরে বেরোবেন না। পার্ক করা বন্ধ গাড়িতে শিশু কিংবা পোষ্য রাখবেন না। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক জনস্বার্থে প্রচারিত। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রণাম নেবেন মিশ্রবাবু। আরে প্রণাম টনামকে মারো গুলি, তোমার থেকে প্লাই নিয়ে আমাকে এখন কাঁদতে হচ্ছে, তার উপর আমার গিন্নিরও চোট লাগলো। মিশ্রবাবু, ওই দিন আমি আমার বিশেষ দূরবীন দিয়ে দেখলাম, আপনার গিন্নি যখন বাজারে সবজি কিনতে যাচ্ছিল, তখন একটি কালো বেড়াল ওনার রাস্তা কাটলো। এই জন্যেই তো আপনার প্লাইটা ভেঙে গেল মশাই। অশুভ তো হওয়ারই ছিল। এখন ভুগুন। পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। আর যদি আমি বলি আপনি রাত্রিবেলায় নখ কাটছিলেন বলে আপনার প্লাই খারাপ হয়ে গেল, তাহলে? সত্যি কথা বলতে কি, যদি আপনি প্লাই স্টোরি থেকে প্লাই কিনতেন, তাহলে আপনাকে আজ এই দুর্দিনটা দেখতে হতো না। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। अरे, केबल वाले चाचू। अरे हाँ, इनके केबल वाले चाचू किधर है? राहुल, जरा इनके केबल वाले चाचू को बुला करके लाना, जल्दी। आप यहाँ खड़े होकर फूल सजा रहे हो, सब आपका वहाँ बैठकर इंतजार कर रहे हैं। पर ये तो फैमिली फोटोग्राफ है ना? अरे, फैमिली फोटोग्राफ है, इसीलिए तो तुमको बुला रहे हैं। आओ, जल्दी करो, जल्दी, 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 जल्दी। शाबाश। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। গরম আবহাওয়ায় আপনার যা করণীয়: পর্যাপ্ত পরিমাণে ঘন ঘন জল পান করুন। বাজারে বিক্রি হওয়া বিভিন্ন ধরনের সফট এবং ঠান্ডা পানীয় তথা অ্যালকোহল জাতীয় পানীয় থেকে বিরত থাকুন। ওআরএস ব্যবহার করুন তথা বাড়িতে তৈরি পানীয় এই সময় উপযুক্ত। বিশেষ প্রয়োজন ছাড়া দিনের বেলা বাইরে বেরোবেন না। প্রয়োজনে মাথা ঢেকে অথবা ছাতা ব্যবহার করবেন। অতিরিক্ত এই গরমে সুতির হালকা বস্ত্র পরিধান করুন। অধিক পরিমাণে জল ধারণকারী ফল তথা শাকসবজি আপনার দৈনন্দিন খাদ্য তালিকায় রাখুন। দিনের উচ্চ তাপমাত্রায় রান্না করা এড়িয়ে চলুন। খালি পায়ে বাইরে বেরোবেন না। পার্ক করা বন্ধ গাড়িতে শিশু কিংবা পোষ্য রাখবেন না। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক জনস্বার্থে প্রচারিত। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রণাম নেবেন মিশ্রবাবু। আরে প্রণাম টনামকে মারো গুলি, তোমার থেকে প্লাই নিয়ে আমাকে এখন কাঁদতে হচ্ছে, তার উপর আমার গিন্নিরও চোট লাগলো। মিশ্রবাবু, ওই দিন আমি আমার বিশেষ দূরবীন দিয়ে দেখলাম, আপনার গিন্নি যখন বাজারে সবজি কিনতে যাচ্ছিল, তখন একটি কালো বেড়াল ওনার রাস্তা কাটলো। এই জন্যেই তো আপনার প্লাইটা ভেঙে গেল মশাই। অশুভ তো হওয়ারই ছিল। এখন ভুগুন। পরবর্তী কলার আপনিও হতে পারেন। আর যদি আমি বলি আপনি রাত্রিবেলায় নখ কাটছিলেন বলে আপনার প্লাই খারাপ হয়ে গেল, তাহলে? সত্যি কথা বলতে কি, যদি আপনি প্লাই স্টোরি থেকে প্লাই কিনতেন, তাহলে আপনাকে আজ এই দুর্দিনটা দেখতে হতো না। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pa ni sa re ga sa re pa.